Cek, cek.
martangi yang naho mahita. Amin. Hamuna akadongan nang tinobus ni Kristus, Arion, ima arinagok las ni roha, na binasa basahon di tuhata tuhita. Pesta paningotan arihananay ni tuhata Yesus tuban wagijang. Ibana nang mate di hau pinarsilang, jalahe muse dari patulohon manaluhon hamateani. Ima gabe parmulan di ngolu na ibaru diganup natinopai. Jala hananay ni tuhata Yesus tuban wagijang, ima gabe papatarhon tusadok natinopai, nang hundul ibana dihabang sana nabadiai. Di bagasan ibana ruhaloon dohot hamuliaon di saluhut bangsona, jala holan di bagasan ibana do takas haluota ro di saleleng-lelengna alani di bagasan lasni roha tapuji ma ibana tapatibul magwarna marende mahita. Mar hite-hite goane debata ama, dohot goarni anana Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Songonondo di dok Tuhani, bahenokku dosogot namonangi, rap dohot au hundul di habang saki, songon au namonangi,
jala hundul rap doh damang di bangsanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo nasyatu dosan. Saya pargogo mahami maka porsyaya anakmu nasa sadai, si pangoluhami. Nama naik tu surgo, asahu parohahon hami roha banwa gijang. Marhi tehete hami anak kalulungani roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Raja Puloni, si gonggong nasana alon, odo haraja onai, nang pemaru jungano. Tangianglah pujiani, manai bangsanai, macai khusus kornai, binaheni peleani. Pating ni debata di pesta parningotan ari hananaik di Tuhan Yesus Adarion, iman natar surat di Yohanes tolu aca puluh tolu. Dang adong nama naik tu banua gijang, ia sonang tuati sian banua gijang. Ima anak ni jolmai, na di banua ginjangi hian. Rap mengidogugo mahita sian Tuhan debata, lau mangelon patik nai. Ale Tuhan debata, saya tergugui mahami, mangelohon nahong barpati mi. Amin. Leasi tu dohau, alani dosaki, roja jala soratau, ponjot pikiraki, kebata parhorongi, umbege anggoki, alani holong nai manu. Sohatu dosando, holong ni tuhaki, parhato poton kudo, tinggan basanahi, sainarado takudo, pinatikon nai, alani holong nai malu.
poti madosata di joni debata martang yang mahita. Sadarion di ari paningotan hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang denggando ingotota nasa dosa na taula salelengon manaik Tuhata tu banua gijang lau mangondihon hita tu amai hundul ibana di siamuni debata ama lau manghumid masa pardosa nasa na porsea na mengeluhon dosana dapotan hasani dosa alai nasa porsea hona uhumdo alani i dina jongjong hitan waeng di adopani debata taingot man nasa purlauta naso hinalo mohon di debata tabuan matu debata na mangului anggiat disesa saluhut pangalau siotai. Jesus perengau di son romar sombas tu jolo acai lelengau manjua jang tarbahenau martua dilului hoale Martang yang mahita, ale Tuhan debata, aman di Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia, naro dohami tu jolo manopoti dosa nami, aka nahula ami maritesian pangalasion nami di patikmu, ima maritesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakation nami nasoture rodi pang oleon nami disap-isap ni rohanami. Parningan basa jala parisi rohado ho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Rasulullah tunggu parbadia Tuhan nami seperti Muhammad mangulo dikorang doa apa dia. Gabe saat hami Tuhan ngeluan nasura sudah na pinar bagam di akan porosia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tua sani dosata adong dihita situani malim nasongoni nahundu di syamni di habang sani hatongamon di banua gijang di bahani talban ibana do panguluhon rodi ujungna akana sandok rutu debata marite ibana na mangelu do ibana toktong asa ditangnya kon nasida hasang apa ma di debata na di gijang. Amin.
namarlah ni roha dohita nuaing makalason paningotan di arihana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang dung salpu hapersuhon na tinaunai di patadahon do dirina mangulu tu nasida marite lantada imana pinataridana dirina tu nasida seleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajau ni debata. Alai jalan muna doha gugoon ditundu perbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Yerusalem doho di sandok Judea doho di Samaria saat roh di ujung di tanoon jadi dung didok songoni tarisat ma ibana di patnotu nasida dungi diholipi ombuni ma ibana sian jolo ni mata nasida. Akana mandok, oh hamu hala Galilea, ahama se jojong hamu mamerengi do pagijang, anggo Jesusi natarisat sian lambung muna tubanua gijangi, narodo ibana sogot, songo nani damuna ibana laudopak banua gijang. Akai dosa luhutna manderati martangiang sian sadani roha nasida rap dot aka perempuan dot si Maria inani Yesus roh di aka angginai. Ai otik do gunani na pabusihon daging alai tu salutna do hasia hadaulatoni ai hanguluan nuaing nang sogod di baga-bagahon haposan do hatai jalato situtu jaloon ai alani ido umben lojah hita jala marukil ala makirim hita di dabata na mongolu sipalua halak saluhutna ale sumurung akan aporsea atong tadok ma maulia tetu di bata ama si ala asi dohot holone rohana tuhita. Amen. Nang manaik doho lautu surga Jesus Raja nami odo ikut tonon nami opargogi lautu surgoi Surumatondim sikat ni bogi tu bagasan rohanami manogi konton dinami lautu surgoi tu epistel dihita imana neanet sian psalmen 10 tolu ayat 115 masih kasoring mahita. Jehovah do raja nunga marpahian hamuliaon ibana marpahian tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon jadi hotma portubion dang tagamon humutal. Nunga martibur akabatang aek ale Jehovah nunga martibur hasak ni akabatang aek
nunga diubahkon aka batang aek panunja nasida. Sitong stutu doa ka panindangionmu, habadiaon doa natama di bagasmu oleh Jehovah, roh di saleleng-lelengna. Ido sahatna, martuama aka halakna tumangyun hatani debata, jalana opeopsa. Amen. Tidakon maha porsiautai songon nah hinda tidakon de dongata sa porsiaon disadok pertubion rap mahita mandok au porsia debata Jehovah ido amana lalu jangan dosa mengenai dohotano au porsia di Yesus Kristus anani debata Jehovah teman-teman dilungi Maria gape-gapean jantan di Purbadia orang subuhan Ido Tuhata atau Manbernit Yohanes Latus nama tetar pada di kana dia penuh silang naturat metodong di kana nama ulu dari patuluhan nama naik ke surga lalu kusian mendekat Jehovah nama naik Prabu guna sedosan disimai bana pemirang suku tetamu anuliha mate au persia ketuan di Purbadia Adung saduri ada pana Kristen. Odi asal namando. Mulado suku dagingnya halak nang mate. Doa tamala susuda. Amin. Kor ama.
Sunggul-sunggul dihita sadarion ima, pada hari ini kebaktian sore ditiadakan. Pada hari Sabtu 31 Mei 2025 akan dilaksanakan serah terima jabatan Pendeta Resort HKB Bandung Tengah dari Pendeta Burhan Syanturi Sarjana Teologia kepada Pendeta Agus Victor Sidauruk Master Teologia setelah pelaksanaan verifikasi. Sedangkan pada hari Minggu 1 Juni 2025 jam 10 pagi dipimpin oleh Preses 18 Jabat yang die akan dilaksanakan Paborhaton Dohot Pangojakon Pendeta Resort HKB Bandung Tengah dari Pendeta Burhan Syanturi Sarjana Teologia kepada Pendeta Agus Victor Sidauruk Master Teologia. Dalam setiap ibadah pukul 7.30, pukul 10, pukul 16.30 disediakan amplop khusus untuk Pendeta Burhan Syanturi dan diserahkan setelah ibadah selesai. Demikian sungguh-sungguh di Tasadarion. Marende Maita. Damini dibatana sumurung sian salhu naroha ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhuna di hamuda mangdainang nunga diujakok kami di tanggal 10 Mei 2025. Jadi najong-jong nuaing gabi dua hal ya teh. Sada ima padita resort ni Bumiangrek Sonari. Jala padita resort ni Bandung Tengah. Jadi odope kesan na sangat terkesak kulala du padita 20 tahun. Dongak kunwaing na di distrikon bamangkir na sida saat tulu minggu adorak suparujakon. HP padita Syaturi 2 resok nuaing ditiup alai lujadu. Du tanggal 10 lalu nunga mangulu sermon. Nunga memantai sudi ulau satu ulaun acara di Sadarion satu marsugut. Jadi mau lihat mak. Sada kenangan indah di pasak Tuhata marhiti Huriana. Boy 2
sekaligus pandita reso saha tunuaeng. Ido akadongan bamerutung doba. Happy hamin waeng bulan pitu tanggal 15 dope indadongan pandita si Dauduk nungamang kiri banon waeng. Bah, itu hati. Di mau lihat ma di debata sada pengalaman na luar biasa totong hingot hami tung piluja di saat sadario memantau 2 resort di tengah-tengah ni huriat ta'ala ni baru nami ala nunga siap bumi anggrek kami bahora semadi hita sahrukna hurian itu hatta hatan itu hatta di pesta parningutan di hananaik ni itu hatta Yesus Kristus ima surat ni apostel Paulus madapoton huria Efesus di bidusada di ayat 15 saha rudi 20 tolu tapayuti hutma di bagasar rohata ganuk asa ahu pedung hubigi naung porsehamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di salhut akan nabadia dang masari ahu madok mauliate siala hamu marningot hamu di namar tangiang ahu anggiat dilihut di bata ni Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi hapistaran doh pangukapon manada ibana di patiur mamata ni rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta si rimon siap pajuwon rudi surung ni hasangapon si teanon ni akka nabadiai adita dado hamu nang haguguk ni guguna na sumurungi na tuhita akan apor sia sian pakorhon ni hagugoon na marmuliai. Ay di Kristus doi di ulahut di bata, di na pinahihinay ibanasian na mati, jala pinahudul na itu siamunna di bagasan banua gijangi. Tu gijang ni nasa harajaon dohot waso, nang hagugood dohot hamulyaon, nang tu gijang ni nasa guar ni natarhatahon, dadaholad di hasyanganon, do di narosugot salut na do di patuduk tutorun ni patna jala di pabakit do ibana na mangatasi sa sudi gabi ulu ni huriai ido pamatang na mangguhi ibana asaguhan na sa sudi di bagasan sa luhut na ido nang sahatna huriat tahita di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus sadarion budura otik mamang di tengah-tengah ni huria di pengalaman nami saya ungali do buhadu tutu di pamistahunon di ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus sian akka pestana asing akka manginang siap pesta biak ka ari hatu tubuh di hamamati, di pasca, hapi takas donot tama arihan naik. Bohadu tutu di las ni rohata di si asa torok nian ala ima nang widahami di tonga-tonga ni nang hakibipi. Ala nido di ari parningotan di hanak ni Tuhata Yesus Kristus likot dora bohado asaro nang takas di parningotan ni. Ido ya didok sahalak sekolah minggu. Kenapa sih amang kok gereja lagi di hari Kamis? Kok 2 kalikah atau 2 hari donaheng ari hahiyoni? Budora akamanginang songo suku-suku ni danak sekolah minggui. Buasa tutu marminggu tu gereja di hari Kamis. Ima pesta di hari naik ni Tuhata Yesus Kristus. Atong takas mabuah kita akamang asa di hababakit ni Tuhata Yesus Kristus di hananaik na tu banua gijang asa budo pangatusyota songon nang sekolah minggu danak nakaningani asa bui ra buhado asa tatusi buhado rentetan manang buhado proses ni pelayanan ni Tuhata Yesus Kristus di nama muka ibana sian na tubuh mati saat tu hahihonda, saat nang tu ari patuluhon, laos 40 hari ma, dung ari nang di pasca di hahihoni, di kebersamaan tu nang Yesus, laos di pa 40 hari honi mara, gabi di hananakok, manang di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus, songon nata pestahod di ari sadarion, asa takas,
dung 10 hari ima gabi Roma to di parbadia Pentakosta patauhok kita asa takas bohado tutu hita akan hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus asa bui nang berengota diado sa sitongna asa ula hunota asa margugu hita di tongkat estafet di regenerasi hita songon huria nang akka parhaladuna atong adunay narikot berengota akka mang inang makna tujuan ni ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus na parjolo hananaik ni Tuhata Yesus Kristus patuduhon nung ngasikop ima misi pelayanan na di Portibon nung ngagonopbi nung ngatakasbi asa borha Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang asa takas suron damato di parbadia tu hita ima mengulama di tonga-tongan hita jalalaho menawarkan haluaon tu sadok nang Portibion paduahon nunga di pabakit be Jesus gabe penguasa di salhut Portibion idona taida nak kaning amang diturpuk epistel di Psalmen 37 Jesus do raja asa marsoba tu sude nang Portibion tu raja ni akka raja tuan ni akka tuan napatuluhon nang tahida marpesta hita di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus ima paposon rohata nunga radisalhuna inganata di labung ni amai atong las rohata na marpesta akamang inang di arisadaryo di pesta hananaik Kristus nunga takas di parade jaminan garansi haluaon di hita songon akana porsea di bagasan Kristus hudul siamun ni debata los ido hita hudul anong di siamun ni debata rap marhabang sa hita rap dohot ng Tuhata Jesus Kristus atong ulinay tabunay hapina di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Jesus Kristus los imara di napaupaton narodo ibana padualihon lamabuan haluaon nasikop disima buanon nahita akka naporsea di ibana na marsihohot rodi ujung ni haporsiaon na takasma nang mangulo ibana jala di labung ni amay atong dohonot tama akka amanginang dang ganggu behita dang dohonot tabi moloro suku-suku tuhita buha diho opuni siadu amang sianu inang sianu nung ngatakas diho hangulani doho parsidohot tu banua gijang so tung adong alus na teralinga-linga tiak kamang so tung adong buhadon way ngate ado alusu dang adong di setengah jala dohonot tama doh taruli di hasangapon di parjabar sugut di labung ni amay ay nunga mga radi Tuhatku di tempat Bapa banyak sudah disediakan tempat do tu huamang inang do du saluhut hita na porsea di Kristusi atong dang ganggu hita maka porsea Jesus Kristus jalasada panidangyon mahita laos ido takas panidangyon ni Apostel Paulus nang diturpuk jamitaon di Huria Efesus diodolhon asa takas panidangyon ni holan di bagasan Kristus Jesus nang hudul di bagasan debata amat sada pengakuan naturang di Huria asa takas holan marhite pasu-pasu kasih karunia Tuhan sabing jaminan di haluau diakana porsia ido takas di dok Apostel Paulus diturpuko di Efesuson asa pasu-pasu ni debatado nang tongon di bagasan hita akka na porsia digugah di Huria Efesus hape tongodo akka manginang di hurungan bawah penjara ibana takas do ibana di hurungan kelas penjahat na sumalim do dibahin tabayak do buhado seorang
hamba Tuhan di biakonate, di tali, di bawah tali besi, di ruangan tertutup bawah tanah. Alai di sido, ima gugun itu hatai, dak terabat, huaso dak terabat, nang huaso dia pe berita nauli di sido ro nang akadongan na saulaun mitra kerja takas laumabuan pasosohon akka surat-surat penggembalaan akka hata ni dibata lau menguji hasatiaon niaka na porsea songon nang istilah di setting Tertullianus semakin dirambat semakin merambat di tonga-tonga ni nang berita na ulii atong ido na masa di tonga-tonga ni hita masa akka gudang di hajol mauta bui maduduni akka hamaulon do situasi do kondisi ni hita bui rado nota buhado nuaing di dalam tibuna ilmu pengetahuan di dalam tibuna teknologi paneakon di nguluta si ganupari nunga tahilalai talu mobila dia kana konami nah poso bulung bagaimana dengan peran serta teknologi yang semakin canggih alai buhado hita dan tertutup di si akka amak kainang ima na tahida di partikianon na saitodi materialisme konsumerisme dot egoisme mangguhi rohani gudang toropan julma pola satu doh nota menghalalkan segala cara so parduli tuakana asing diaka kurban na asing raido taida dina saminggon ikut tertutup doh hatta kamaginang bagaimana talumubi hamu akai nanate naluja saminggon bagaimana dengan kekerasan ketidakadilan di Porsea di hak ulayat nyakatano dia kapar jabaran nasida seakan-akan tidak marna puna be tapan muli di tonga-tonga ni nang akatanona tangis duhita anggo sa minggon saya martangiang amang hape sada peristiwa di Tanah Batak na mengerikan tidak mempunyai hajong-jong abe songo tano budaya songo tano ni halak Batak na parjolo nunga diserobot oleh kaum elit di tonga-tonga ni akka partikian nuaingon apakah kita tidak mengerang sebagai orang Batak di tengah-tengah perantauan baunang akamang ala di zona amak kita tetapi bagaimana bona pasugi tarui bona pasugi ni akka oputana julu deui daktarida be hajong-jongan nasida ala ni menghalalkan segala cara di tonga-tonga ni partikian nuaingon ala ni gugu ala ni huaso ala ni haulion ni portibion atong hurian itu hatta bohado nuaing rikot ni dihita bohado nuaing asa takas pudu hapistaran mangatusi rikot do hamuraon payhutihut nanguluton dia kasakap nadinggan alai buha nungabui laho mangalihon haluaon dohsian hamatean dia mah gugutan waing mulu tugus hita di ngulutong mulu pistar hita mulu takas di hita barpangomuan alai anggomago do todita nuaing idora totong buhado hita akamanginang mar pesta hita di arihana naikon asa marlasi roh hita asa marid hita buhado nuaing asa unang talpitu uhum do tuhamatian alai buhado hita nuaing nang takas malua nang takas di bagasan haluau di Kristusi ikom mangarade mahita tutu para dehon laho paluahon dohot akadongan natar hurumpe nagi nosa gosa pera ido nang ulaon ni hita hagepe pinumat hita martangiang nang disi akka amang inang songon nang tangiang ni Apostel Paulus nang tuhuriang Efesuson asa margugo na sida di tonga-tonga ni naong di jalo na sida pasu-pasu do nang takas di jalo na sida Kristus haluau na sida ima panidangyon na sida ima takas nang hudul ng anak
ni debata di siamun ni debata takas ima juju nang turia Efesus nang tuhita atong dilehot tuhata do habis suhon habis taran di tonga-tonga ni hita ima hatuaon na manutong akamang inang iba nang ulauta ima tugas ima regenerasi ima tongkat estafet di hita nuaing atong hurian itu hata binamar pesta hita di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus sadarion ima na parjolo mabuah kita damang dainang pasadahon akka na porsiama di bagasan Yesus Kristus ima tugas na arga asa buhado tutu manabor nabori di hasadota di parsaurata di tonga-tonga ni aras pelayanan ni akka huria nang akka manami idodok Tuhata Yesus Kristus na sorong aku papunguhon na pasirakod dui alai ido tangyang ni hamalimon ni Tuhata asa takas na papunguhon dang napasirakon ikut dijuhita salhut songon amai do Kristus naung sada songon ni mahita sada di tonga-tonga ni nanguluta songon halak Kristen didok nang diturpukon nunga dipapulik au atau kita naung dipapulik do amang inang kita sudah terkhususkan kita sudah dipilih oleh Tuhan para remaja na poso bulung di tonga-tonga ni nangulu tahun buhado hitam mangargahon kita adalah orang-orang yang terpilih naung dipapiliton di batado hita naung dipapulik di batado hita di bagasan Kristus Yesus di hapor siautai atong takas iko manugunugu mahita iko takas pasadahom mahita di tonga-tonga ni nang huriata di tonga-tonga ni nang hahulongon ni rohatai damang dainang napaduahon marhiti hananay ni Kristus Yesus tu banua gijang manuguhita asa totong makatidakon hata naung tajalo firman yang sudah diperdengarkan ima tada huria nasitong ikut takasma berita nauli sitong diajaron sitong nang didok sitong nang dipasahat tuna humaliang ima hinarikot nang takas di pesta naik di tugas estafet panidangion di parbarita naulion tuhita atong damang dainang marpesta hita sadarion dihana naik ni tuhata tugas ni huria pasahaton hata ni di batama sotung lupa hita akamanginang pasahaton hata ni batatu sudut na poso sotung lupa hita kamang sotung salpu sadari kita tidak bersama dengan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita badang sangat di manuguk niari apalah di bot niari di sore hari bagaimana firman Tuhan jangan terlupakan Bapak Ibu Saudara firman Tuhan mago arita dang gabe dak tajalo manang so tajaha nang akaturpuk jamita ayat harian di tonga-tonga ni nang huriata atong donota akamanginang asa marhite pesta sadarion disosoi dohita asa tahuba sima salut halak asa dapotak kaluaon ditugasta mangulama huria ira ulota bohado akka natarhurung dilayani boha akka napapang namarsahit di tonga-tonga ni nang akka sulota sihuba satara ido gugota ido ulota di pasat tuhata alani sudah 10 hari nari tapi tahu mato di purbadia gokto di purbadia do nang huriata HKBP jangan ada selentingan mengatakan bahwa di HKBP tidak ada to di Parbadia tidak dipenuhi Roh Kudus siapa bilang ugok to di mangula di HKBP di aras pelayanan nang seding nang sahat ise pui tu Afrika ne baru dobe buahita nang jongjong huria gereja Protestan mentawai dengan bertaruh nyawa akan aposona padita vilfro gurhuria na julu tusi di galubang ni laut nama Cegogo tetapi sudah menjadi satu denominasi gereja yang besar ai ugasatay
dongatai adong rak parmudaron ni halak batak di si daong nuaing satu tugas ni aka di Kepulauan Riau di suku Kubu, suku Sakai di Kepulauan Riau terdalam. Tak terdai alai ima tugas di ulau ni ba tatu pahido boha tiak kaseding tatu pahido akana sopot somarama somarina nang di pematang siantar di elim talihut do tatu pahido tatang yakod do akana cacat nahuliton akka nahurang parnidan si malolong na dihepata di Lagu Boti menandakan bagaimana sukacita gereja HKP sudah melaksanakan tugasi alai gudang dope ulauta gudang dope utakta akamang inang songon huria hita na subui terselesai ko kita na sogonok dope na nang si ulahonota dope di tonga-tonga ni nang huriata HKBP atong marhite pesta parningota di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus sadarion hehe mahita akamang inang di tonga-tonga ni salhut ulau ni unang tarpirim, unang tarpudo pita di sal unay alay takasma tahati dakon Kristus Jesus now mangalihon haluaw ni dihita garansi keselamatan ni nunga di parade inganan hasonangan jaminan garansi keselamatan haluaw dihita akka amang inang dalas marohata damarulupuluk mato dita di bagasan tikyon sa rudi uzungna na mangumi-umi na mahita di tunga-tunga ni hapur siyaw taon asasa rudi uzungna unang dadik kita di narunupon unang dililiani anggo jamina ni anggo kepastian ilu tabu na hita kepastian dongolum amang kepastian dongolum inang suatu jaminan kepastian hidup kita adalah sebagai orang-orang Kristen di tengah-tengah kehidupan kita jadi jaminan do dihita kepastian do akka amang inang marpesta hita sa radion di hana naik ni Tuhata Yesus Kristus bahwa sesuatunya sudah menjadi yang terbaik kepada kita. Kenaikan Yesus adalah suatu kesatuan dengan peristiwa historis sejarah keselamatan Yesus yang naik bangkit, suatu peristiwa bagaimana mencelikkan kembali penglihatan asa gabe takas diaka pradigma doh salhunai tapai baruma di karya keselamatan naung sahat tuhita akamanami dohot inanami atong lasmarohata akamang inang di tonga-tonga ni nang huriat tahun kenaikan Yesus Kristus menjadi jaminan bahwa tiap orang yang percaya pun akan turut diangkat dan ditinggikan ke dalam hidup yang kekal dan ke dalam persekutuan dengan Kristus. Kita bersama-sama di sebelah kanan Allah Bapa. Tabunay hita akamang inang akana pursia iroradidok Martin Luther simul justus ekspektator. Kita adalah orang berdosa sekaligus kita sudah dibenarkan nunga victory hita di bagasan Kristusi atong lasmarohata di momentum yang indah pada hari kenaikan. Sekarang mari kita melenturkan hati kita dengan firman-lah yang berkuasa melembutkan hati kita masing-masing. Itulah menjadi hidup keugaharian, menjadi hidup yang lebih berdampak, hidup yang lebih bermutu, hidup yang lebih berbuah produktif di tengah-tengah kehidupan kita. Bisa berbuah 100 kali lipat, bisa berbuah Bapak Ibu 6 kali lipat, bisa berbuah 30 kali lipat. Itulah menandakan kita sukacita kita pada hari ini di pesta kenaikan Tuhan Yesus Kristus, membuat setiap orang yang percaya di dalam Yesus Kristus menjadi Kristen yang kreatif, lebih bersemangat, lebih gesit dalam semua aras pekerjaan kita, pelayanan kita, dan aktivitas kita sebagai orang-orang Kristen. Kenaikan Kristus Yesus menjadi motor, menjadi inspirasi bagi kita untuk hidup
Bapak Ibu dengan kualitatif, lebih berkarya, lebih berkinerja, lebih lagi di taraf hidup yang lebih manusiawi dan bermartabat melalui kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Dipanggil kita menjadi saksinya marpani dan yom mahita amang di jodoh kita di panggilan Tuhan. Vocatio Dei Allah menjadi suatu panggilan kesatuan sehakikat antara Bapa dan Kristus. Juga kita suruhan, mari kita dengan missio Dei yang dari Tuhan kita diberangkatkan. Bapak Ibu, anak kami semua remaja pemuda dipanggil untuk tugas bersaksi di tengah-tengah di mana kita bekerja, di mana di tengah-tengah kita bertetangga, berjiran, di tengah-tengah masyarakat majemuk. Didongani asi dot holong ni tuhatta mahita akadamang dainang di pesta hanaik ni tuhatta Yesus Kristus margugu mahita marlas ni roha mahita di pesta tahun sa rudi ujungna jaminan haluaun takas di lehot tuhatta Yesus Kristus nang dihita. Imadon nami akka amang inang akka anakon nami na pusobulung mulu di bahasa Batak om marhami ari parpudi di Cemita teh di bahasa Indonesia dope di hari Minggu doho di jam 10.40 di hari Minggu. Horas ma akka manginang di salhut parsauratan na dinggan nauli di lebih hurak 7 tahun sebulan na memahami asa 7 tahun. Jadi di pengalaman dasan huriau boy matutu ulau nami di Pakubasion nunga melanglang buana benya nate. Jadi memang ba ima di parsuruni teh takas inang di edeni Qur'ama ikun ulah muda dia tiap kamang di hari Minggu di edi parsuruni ai takas tu di parsurun tu hari Minggu dunia ni bamulubui du Qur'ama penyana teh di hari Minggu tong markur asa sudi nang seksi kuri markur di pamurhaton di tabur hasiaturi nang mangula 10 tahun. Jadi imaka kenangan nauli nadinggan akamang di tonga-tonga ni huriata ke Bandung Reformanda di parsuruni takas ma hujaluhami nunga lilik kamar huria satu nang pitu resok madoh Bandung Reformanda Bandung Tengah manguda di tonga-tonga ni huriata hai pawalu resok manong di tonga-tonga ni huriata hai resort bumi anggrek na di Bekasi di akka sudina jamita soso akka Pakubasion akka manginang pahoto parsaurata mai di akka tiki naroon di paso-paso tuhatta madamang dainang di akka ulo muna di halto muna doh di akka pinopar muna damang dainang di pasu-pasu tuhatama rudi akan aposo bulung akan akonami di pasu-pasu tuhatama parsauran daudi na dinggan do akka nabui masih jaluan di akka ulaun pelayanan di tonga-tonga ni huriata tar pasu-pasu ma damang dainang hanggina pinaribot di bagasan pasu-pasu ni tuhatta Yesus Kristus tuhatai amin martang yang mahita mau liate marohanami Tuhan di pesta ari hananaik mu Tuhan Yesus Kristus takas hujalohami jaminan haluaun garansi haluau di portibion garansi haluau sugut di paradiho di hami daktagamon humor di tami daktagamon mabiar hami Tuhan mulupi mangadupi paraluan mulupi mangadupi hami di masyarakat nama jemuk prulal di paradupok kami, di perhadap patutan tangan, ninggunu hapor siaon, sotung gabi piut hami tutu Tuhan, sotung gabi tadi kami, sotung lalap, sotung dililiani, nang haulion hagugoon ni portibion, ay nunga di pasatoto hami, jaminan keselamatan ni, nunga di paradiho inganan nami, di siamun mi ali de bata, son Kristus nang hudul di siamumi songoni mahami sugut napur sia diho hudul rap dohot ho marhabangsa di adopamu di siamumu ali jahuba dohot Kristus atong marulupuluk ma nasa rohanami dohot nasa todinami di ngulu dohot hanguluan nami mau liate Tuhan atong dia pinamasa ganggu ni roha meradupok kami nang ngulu ni hapol siang nami hot hami Tuhan diho Yesus Kristus di pasu-pasu do las ni roha songon nang di patota nang apostol Paulus tuhuria Efesus takas pasu-pasu sude nakaporsyon na sida holan marhite di bata di bagasan Kristus
naung di pahudul Kristus di siamumu Tuhan, ima takas mangarudihon asahot ngulu ni hapur siaw nasida atong pahok matuhan ngulu ni hapur siaw nami semangat kami Tuhan marhite pesta hana naik ni anakmu Kristus Yesus gabi huria na misioner mahami jemaat yang misioner na kreatif na bertumbuh na takas mengulu di bagasan hatami nunga takas di ulahon huriam Tuhan akka ulau seding ulau para raton ulau para sirohaon atong masih tu paham Tuhan rap masih tang yang memahami di tengah-tengah ni sude aras ni pakubasion ni huriam di sadok hakabipi Tuhan hubak kami ma di parsor nami lebih hurang 3 tahun Tuhan 1 tahun mari paso-paso Tuhan di parsoron nauli dot akamanami inanami di huriam hai Bandung Reformanda resort Bandung Tengah Tuhan di Sudena di akap pelayanan pangulaun ni naposom masih jaluan saling melengkapi Tuhan di saluknai daktar baik tu so di bagasan hahurangan di Hagalion alai pasiko mai Tuhan totong di bagasan ngulu parsauran ni damang do dainang akan aposo burung ni huriam di tikion nang tu aka arina mangyut pasu-pasu ngulu nasida Tuhan di hai pasun gugu do lasni roha di nasida pasu-pasu aka damang dainang Tuhan diaka nang takas dilanjut usia aka lansia di tonga-tonga ni huriamot Tuhan di gugu nang hai pason mardapot-dapot nang molepe Tuhan ala ni hatuaon dot umur nang diloko Tuhan bui gale pamatang nasida bui di parnidan hurak Tuhan alai dang moru ngulu parsauranna hapor sionna diho Yesus Kristus si lehon hatuaon jaminan ngului Tuhan dia kana marsai tongo Tuhan upasat kami matuho dauni ma ali Yesus padauni nasu murung di ngulu nasida pasu-pasu di hahi paso nasida di proses ni aka pemulihan ali Tuhan pos roh nami nang di akanai baru di aka yanakon buru ni huriam ina borhat ina nami nyonya terus buru tabut Tuhan pasu-pasu mak keluarga ina udari di ulau pangapulion asa pahut pakirimon nang dihapur sanasida buah kami tongot Tuhan di inang di kelemahan tubuh natakas Tuhan di inang nyonya kota barat bursi rigar Tuhan di gupni umur 94 tahun di ulau nabadia Tuhan naung di pasat naposom pahotoka porsion nama Tuhan budupe berkomunikasi do naposom Tuhan alani molo di halomon roham Tuhan di hahi paso di ngulu ina nami terbaik kudu Tuhan molo takas nang sakap hatuaon di hodo Tuhan seguru di hodo ngulu dohot hanguluan ni ina nami nyonya huta barat boru serigar nang ditikion na di pembaringan nama celemah Tuhan di rumah sakit Bro Meus diaka ina nami Tuhan diaka tonggo namar sahepe diaka na cuci darah diaka pemulihan paso-paso Tuhan nang amanami di Peterli na 70 di kelemahan tubuh Tuhan di RSPAD Jakarta tu bagasan gonggoman ya serohama Tuhan takas Tuhan di haposonya manami lihom magugu lihon hai paso Tuhan asarap do ina nami dope Tuhan lamar mudubuhon akan di bagasan haposo onna Tuhan sonima ya kana marsahit sudi na suhagurak kami dong nang huwari hami Tuhan salilingon upasat hami di gonggoman ya sirohama nasida lihom Tuhan hai pason gugu di nasida dot hai pason namar dapot nang diaka pinopar di Tuhan di huriam pasu-pasu na di julu nasida kapahopu na berjuma ropung do namar hadiara do pako namar hapor siaon di Yesus Kristus nang di kota Bandungon di luar kota Bandung nang dia keluar negeri pe Tuhan pasu-pasu akan guna sida dia kana soda potan serokap itu di depan Tuhan akan anak do buruniam upasat hana Tuhan leo maitikina do di halihetan na Tuhan di ngulu nasida Tuhan sonima nasada potan palumbean para binga-bingo depe Tuhan huboto hami di hodo salhut na Tuhan jala hodo pahusorhon akka partikiani atong pahusor matuha partikian hupangido hami huiliko kami Tuhan ala hodo majadihon dia kalas ni roha akka parbui ni bortia di inanami Tuhan lihoma ditikina
di hari na, di bulan na, di tahun na Tuhan. Dia ka naso marhagabiyo dope, dia ka naso marabing-gabing dope Tuhan, di tonga-tonga ni akar ruas ni huriam hagi Bandung reformando. Tukat kasma Tuhan, upangin dohami sa lihom kemujiatan keheranan lihom ma Tuhan, pasu-pasum huboto hami ulaw na balgadoi di tonga-tonga, di halongangan, di parrumatang daun, naong di paujakho, di tonga-tonga ni parsarepion ni hala Kristen ali Tuhan. Atong pasu-pasu ulaw niya kadamang day ng salhu Tuhan, di tikion pasu-pasu ng aka parhunami di tonga-tonga ni mangduti aka ulaw ni musena songoni nang di aka aras pelayanan nang danak sekolah mingpe Tuhan pasu-pasu burmagudang na sida di hapur siya marhiti panugun nami aka naposom marhiti aka guru sekolah minggu pe Tuhan songoni aka remaja na poso ni huriam ke Bandung reformanda atok Tuhan di aka ulaw ni anak nami na so haru dapat dope lihumay Tuhan pasik ko may ditikina. Dia akan sedang bergulat na sida Tuhan. Dia akan nang studi na sida. Asa takas dia ke studi na sida Tuhan. Lihonomu ma ditikina. Dia akan menggondol kesarjanaan. Do takas di studi dipersiapkan na sida. Dia akan marsakap Tuhan. Di bulan Junio dia akan partupolon. Do kadiari pamasu-masun ni akan anak do buru ni huyam. Upasat hami matu hatuho. Asa maradi na sida pasu-pasu ma anak do buru ni huyam. Lau majalo pasu-pasu parbalson nang aka partupul pe Tuhan asar ripe na takas mangunuiho doh di kebahagiaan Tuhan. Song dia kena toras mangaradi na sida di si pasu-pasu aka udaw na sida pasu-pasu aka sakap na sida Tuhan nauli na dinggan laho pabor haton nang ngulu pardonga saripion ni aka yanak kon ni huriam tuaka tiki naroon ali Tuhan mau liate ma rohanami di parsoran nauli na dinggat Tuhan di huriam haki Bandung reformanda lumubi do nagsoni di resok Tuhan pasu-pasu masalut di hata pasu-pasu Tuhan marparbui mai di tonga-tonga ni ngulu ganup hami marhiti hatami marhiti parsoran nauli na dinggan dakso tarbay di bagasan hahuranga pangalasyo kami Tuhan urasi hamisian akadusa pangalasyon nami Tuhan takas kami lau majalo hanguluas yako majalo hatami Tuhan majalo pasu-pasu mimuse maruse-use di tonga-tonga ni nakanguluan nami mau liati rohanami Tuhan di pesta sadano guk ulu-puluk mahami Tuhan marhite pesta hana naik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus marulu-puluk todi rohanami ala nunga ni loko jaminan nami nuaing sugut rudi saliling ni lilingna amin. Puji Tuhan hatta mari dimahita. Timbul Tuhan di habang sanahi marhasak bain soarami mamuji Tuhani endehon marajan sian sadok rohan nang mate alani dosam oloi madebata. Timbul hanaki naung kape jolmahi namangatu siar sahakmi na panguluhoni di jakon hitabe
timbul Tuhani, Raja parmoluhi, nang hero Tuhatai, sian namatei, marendegi tabe, mamuji sangamni, dile kondo tuhitabe, moluna toktogi. Timbul Tuhani di hapang sanahi, marhasak bain soarami, memuji Tuhani, endegon marajang, Sion sandok roham, nang halani dosam, oloi matuhani. Hamu akadongan nunga tahalason hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Hapur siaima mula ni sadatiki nai baru doi. Ay nunga di parade Tuhan Yesus ingana dihita di banua gijang. Atong unang magopohita na tading dope di Portibion. Dileho Tuhan Yesus do na tau si ulahonota. Borhat mamaritahon barita na huli tu salhut na tinopa. Ulahom may di bagasan las di roha. Pos marohamuna dongana ni Tuhan Yesus dohamu mangulahon lomo ni rohani di bata marhite-hite todi parbadia. Olo Jesus dongani las roham, Jesus di pangulubin las roham, hot habor seaon mi dohot pos di rohami, madongato Jesusi las roham, las roham, las roham, madongato Jesusi las roham, marsinodang maiho bita pakirimoni, madongato Jesusi las roham. Tatangyak ko mapiliata, ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni salhut,
si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa, na mauliutus, hupasahat hami masian, nani lehom mito hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasiak kami, pilihanon, pati bulhon harajamu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibyon, buhay marohan hami, marhite-hite todim, asalam hutadahami, gudang nisi lehon mito hami, asalam girgir hami madok, mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi toni rodi pamataku osado dogoki rodi saluhut artaku upasa hati Tuhan naso Ali Tuhan Yesus Kristus nang manhaik tu banua gijang nahudul jamun ni debata hasang apo dot hamuliau madiho rudi saliling nililingna na marlas ni roha dohami nuaing ala nong monako jala di pabakit di batahu gabi raja di atas ni salhut halo ngangad dosude dalanmu ay di patu toruho dirim tu toru ni salhut alai gabi tu miboho sian sasude jala maruli goar asalo pit salhut ulu ni tot lau marsoba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dana tuba nua gijang gabi si tua ni malim ho na mangodihon hami tu di bata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon pai marmar pungu hami tu labungmu sai pasaut mabagabagam tu aka suru-suruammu lehot tunasida sahala dohot hagugo osian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion sai ajari ma akka partohona di huriam asa bartulomo ni roham akka aturan pamisangon doho panugunuguon na niaturhon nasida di huriam sai gonggomi jala paretay mahuriam di tano batak nang humalyang na asalam rarat jala monang huriami lihon hapis tara siya banua gijang tu akka iduk nami tu akka padita guru doh tu akka situa asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajomu di bagasan roha nami asa marhiras ni rohami mangului doh mangihuton ho pahot ma rohanami tuho asa huha tidakok kami mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami sai payan mahatam doh dame di huriam asa huingot hami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido sai ramoti ma na manggonggomi hami doh raja doh suruan napina bakitna lehot tunasida hapistaran siap banua gijang doh uduk ni roha asa doh nasida mangului paretam pasu-pasu ma salu parpunguan ni halak Kristen sai homa dengan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabi sailam lokangi sian hami dosa do sudi napasorato kami di hasianganon asalam malungun hami pahimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amin ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaumu sai saut malumo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang
Lihon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay bodo na puna harajaon dohot agogon rodi hasangapon saleleng ni leleng Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Amin. Molo Jesus dongan nilas rohan, Jesus si pangurupim las rohan, hot hapor seaoni, dohot pas ni rohami, mardongaton Jesus si las rohan, las rohan, las rohan, mardongaton Jesus si las rohan. Marsinondang maniho, bitang pagkirimoni, mardong aton Jesus si las rohan. Molo Jesus dongan ni las rohan, pagawan na doon in las rohan, tiruan mo magtotong, dami ng halong nai, salileng di ngulubi, las rohan, las rohan, las rohan, mardong aton Jesus si las rohan, marsinon ng maniho, bitang pagkirimoni, mardong aton Jesus si las rohan. Boleh hati Andre, boleh hati. Ya, bentar. Aku juga. Rekan-rekan paduan suara glorius,